telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ida-ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Ema 200 iha Grésia hala'o protestu kontra NATO. Bomba suisida hamate ema 12 iha Pakistaun. FIFA konsidera susesu Kopa Mundiál ne'ebé hala'o iha Rúsia. Ita hahú primeira notísia. Ema 200 iha Grésia hala'o protestu kontra Organizasaun Tratadu Atlántika Norte no Estadus Unidus Amérika, tanba intervein funu ne'ebé akontese iha Síria. Iha asaun ne'e, manifestante konsentra iha resintu Universidade Nasionál Atenas, Grésia, hafoin ne'e halo karavana ba edifísiu Parlamentu no ikus liu iha arredores Embaixada Estadus Unidus iha Grésia. Manifestante deklara katak Estadus Unidus ho NATO hanesan organizasaun imperialista iha tempu modernu. Manifestante konsidera polítika Estadus Unidus, inklui Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte, halo manipulasaun hodi intervein konflitu ne'ebé akontese iha Médiu Oriente, liuliu iha Síria. Against the summit of NATO. Kontra reuniaun NATO no imperialista amerikanu ne'ebé halo hela reuniaun iha Bruxelas. In Brussels. Manifestante balun haktuir katak envolvimentu Estadus Unidus iha Médiu Oriente hodi provoka sidadaun sivíl barak mate no populasaun rihun resin husik hela rai moris-fatin hodi halai husik hela sira-nia uma. So we are against all Ami hotu kontra intervensaun ba funu ne'ebé akontese iha Síria. Husik ba povu Síria deside rasik sira-nia destinu, saida mak sira sei halo. La'ós xefe sira mak atu intervein. What to do alone, not with big bosses. Manifestante ezije ba Estadus Unidus no Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte atu labele intervein polítika ne'ebé akontese iha Médiu Oriente. Sira mós sujere ba Estadus Unidus no Uniaun Europeia atu buka solusaun hodi simu refujiadu ne'ebé halai husi postu konflitu. Tropas Brazíl 4000 halo operasaun kontra trafikantes armadu iha Rio de Janeiro. Tropas 4000 ne'e hala'o operasaun iha bairru Pavãozinho, Cantagalo, Copacabana, Babilônia no Chapéu Mangueira, iha súl Rio de Janeiro. Média lokál informa katak iha operasaun ne'e inklui mós elikópteru ne'ebé halo patrulla hodi buka tuir grupu armadu hirak ne'ebé sempre halo tranzasaun ilegál ba arma, droga no seluk tan. Advogada ida haktuir katak iha bairru ne'ebé lokaliza iha Rio de Janeiro la iha seguransa másimu, tanba ne'e halo populasaun barak mak ta'uk atu halo movimentu. Não se tem segurança em lugar nenhum, em bairro nenhum. É só ilusão. A gente vive com medo. Não sai à noite, segura a bolsa, esconde o celular. Entretantu, turista ida ne'ebé halo vizita ba Rio de Janeiro haktuir katak sira ta'uk atu hela iha sidade ne'e tanba vida la seguru. Definitivamente não. Floripa ainda tem muito mais, um custo-benefício muito maior de viver lá do que viver nesse caos que, infelizmente, se transformou o Rio nos últimos 30 anos, mais ou menos. Iha fulan Fevereiru liubá, Governu Federál Brazíl ordena Ezérsitu hodi asume komandu Forsa Seguransa Rio de Janeiro, hodi kombate gangues no trafikante ne'ebé kria konflitu iha sidade Rio de Janeiro. Rio de Janeiro konsidera nu'udar sidade violentu ne'ebé iha tinan ida ikus ne'e, númeru krime kontinua aumenta ba 8%, enkuantu iha tinan 2015, númeru krime aumenta ba 15%. Aleinde ne'e, iha sidade Rio de Janeiro kada loron sempre mosu tiroteiu, hodi prejudika vida diária komunidade kiak hirak ne'ebé hela iha sidade ne'e. Populasaun Ekuadór halo protestu hasoru tribunál tanba hamonu pena prizaun ba eis-prezidente Rafael Correa. Populasaun atus resin iha Ekuadór halo demonstrasaun hodi defende eis-prezidente Rafael Correa. Asaun protestu ne'e akontese hafoin Tribunál Ekuadór kondena eis-prezidente Rafael envolve iha kazu sekuestru ba membru Parlamentu Ekuadór. Manifestante balun kritika kontra prezidente Ekuadór Lenin Moreno tanba autoriza Tribunál Ekuadór kondena eis-prezidente Kolómbia Rafael Correa. Pues decirle que La traición. Ha'u hakarak hatete ba Prezidente Lenín Moreno, traisaun ne'e sempre sosa ho valór ne'e karun. Istória mak bele julga Moreno, tan postura Moreno nia hanesan ho liafuan traisaun. Moreno siempre estará apegado a la palabra traición. Maske nune'e, Prezidente Ekuadór Lenín Moreno deklara katak eis-prezidente Kolómbia Rafael Correa inosente ba akuzasaun husi Tribunál Ekuadór. Yo creo que el presidente Correa debería venir. Ha'u hanoin Prezidente Correa bele mai Ekuadór, ha'u fiar katak nia inosente ba akuzasaun sira-ne'e, maibé sai ona vise-prezidente. Iha períodu daruak no hatudu komportamentu ne'ebé di'ak. Dala ruma envolve iha asaun klandestina no sekuestru, violasaun ba direitus umanus. Violaciones de los derechos humanos y asesinatos. Iha tinan 2012, eis-membru Parlamentu opozisaun Ekuadór, Fernando Balda, hetan sekuestru iha fronteira nasaun viziña Kolómbia, hodi hamonu sentensa kadeia tinan 2 tanba halo difamasaun hasoru eis-prezidente Rafael Correa. Juíza ida husi Kolómbia, Daniela Camacho, ne'ebé prezide julgamentu ne'e hateten, kondenadu Rafael Correa viola orden tribunál no husu ba kondenadu atu aprezenta an iha tribunál. Sekretária Kaza Branka Estadus Unidus Amérika husu líder Kim Jong-un atu banati tuir ezemplu husi nasaun Vietnam. Sekretáriu Kaza Branka Estadus Unidus, Mike Pompeo, husu Kim Jong-un atu banati tuir ezemplu nasaun Vietnam, liuliu ba mekanizmu hametin relasaun ho Estadus Unidus. Prezidente Estadus Unidus Donald Trump fiar katak Koreia do Norte bele kria dalan armonia ba relasaun entre nasaun rua. Reuniaun ne'ebé realiza iha Hanoi, Vietnam, Mike Pompeo hateten, Estadus Unidus sei partilla relasaun ne'ebé di'ak ho Koreia do Norte, hanesan relasaun bilaterál ne'ebé di'ak tebetebes entre Estadus Unidus ho Vietnam. The fact that we're cooperating and not fighting. Realidade hatudu katak ami sempre servisu hamutuk bainhira iha nasaun ida deside atu kria relasaun di'ak ho Estadus Unidus. Ami mós kontinua hametin relasaun di'ak ho Estadus Unidus. Ami mós onestu katak ami sempre halo diskusaun ho Vietnam. When we disagree is an even greater confirmation of the relationship between our two nations. Sekretáriu Estadu norte-amerikanu hateten, Koreia do Norte bele tuir ezemplu husi Vietnam, tanba líder husi nasaun ne'e reflete no konsiente katak sira-nia nasaun bele halo reformasaun no kria relasaun di'ak ho nasaun seluk, la ho ameasa ba sira-nia nasaun. President Trump believes your country can replicate. Prezidente Donald Trump fiar katak karik nasaun Koreia do Norte aproveita momentu ne'e ba hametin di'ak liután relasaun. Miracle in North Korea as well. Mike Pompeo reforsa tan katak xave ba harii Vietnam mak envolvimentu husi pós-gerra ho Estadus Unidus ne'ebé akontese iha tinan 1985, bainhira nasaun rua servisu hamutuk hodi buka tuir mate restu husi Estadus Unidus ne'ebé iha tinan 1950 to'o 1953 mate iha Vietnam. Sekretáriu Estadu norte-amerikanu haktuir katak iha dékada rua ikus ne'e, relasaun entre Estadus Unidus ho Vietnam di'ak tebes, no empreza Estadus Unidus barak mak investe iha Vietnam. Partidu polítiku iha Kamboja hahú realiza kampaña eleitorál. Partidu polítiku iha Kamboja hahú hala'o kampaña eleitorál molok eleisaun jerál ne'ebé tuir oráriu sei realiza iha loron 29 fulan Jullu tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kamboja hahú halo ona propaganda polítika ba nia apoiantes atu hili Partidu Populár Kamboja. បើស្រឡាញ់សន្តិភាពនិងការអភិវឌ្ឍ Se ita hadomi pás no dezenvolvimentu iha Kamboja, halo favór vota ba Partidu Populár Kamboja. ប្រជាជនកម្ពុជា Molok ne'e Partidu Povu Kamboja ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Hun Sen hahú kampaña eleitorál iha kapitál Phnom Penh, no sa'e komboiu hale'u munisípiu 12 ne'ebé pertense ba administrasaun Phnom Penh. អ្នកប្រជែងមានដែរ ប៉ុន្តែដូចថាប្រជាពលរដ្ឋយើង Ha'u vota ba Partidu Populár Kamboja, tanba Partidu Populár Kamboja kria pás no armonia iha Kamboja. គាត់ដឹកនាំបានល្អបង Maioria líder husi Partidu Nasionál de Resgate Kamboja ne'ebé hetan azilu iha estranjeiru deskonfia katak iha reasaun brutál husi Primeiru-Ministru Hun Sen ho nia aliadu, inklui média independente no membru parlamentu husi partidu opozisaun. វាគណបក្ស LDP ហ្នឹងគឺជាគណបក្សមួយដែល Partidu PDL hanorin ema hotu hatene podér Estadu, tanba ita hotu hatene katak ita-nia nasaun iha podér iha ema ida de'it, nune'e nia halo tuir nia hakarak de'it. អំណាចទៅលើនាយករដ្ឋមន្ត្រីតែម្នាក់ Molok ne'e partidu ki'ik balun halo krítika hasoru Primeiru-Ministru no husu ba populasaun atu labele vota ba Partidu Populár Kambodia ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru atuál Kambodia, Hun Sen. Maski nune'e, nasaun osidentál no ONU sente preokupa ho votu husi Partidu Nasionál de Resgate Kambodia, tanba deskonfia iha planu atu halo rezolusaun hasoru Estadu. Sekretáriu Casa Branca Estadus Unidus vizita Afeganistaun hodi halo negosiasaun pás ho grupu Talibán. Sekretáriu Estadus Unidus Mike Pompeo hala'o vizita ba Afeganistaun ho objetivu atu halo negosiasaun pás ho grupu Talibán, no promete sei apoia kualkér planu Prezidente Afeganistaun ne'ebé hakarak halo negosiasaun dame ho grupu Talibán. Now more than ever, the United States stands as an enduring partner for Afghanistan. Agora la hanesan uluk, Estadus Unidus sai parseiru di'ak ho Afeganistaun, kuaze tinan ida anunsia estratéjia foun iha Ázia. Ami koopera ho forsa no governu Afeganistaun hodi estabelese pás no estabilidade iha Afeganistaun. Produce a safer, more secure Afghanistan, which is Afghan-led and Afghan-owned. Mike Pompeo relata katak estratéjia hodi aumenta forsa Estadus Unidus iha Afeganistaun, ho misaun atu kombate hasoru grupu Talibán no lori grupu refere ba meza negosiasaun, bazeia ba planu estratéjia Prezidente Donald Trump. Sekretáriu Casa Branca ne'e reforsa tan katak Estadus Unidus propoin atu partisipa diretamente iha negosiasaun pás entre governu Afeganistaun ho grupu Talibán. You should know that the peace process is the same. The United States will support, facilitate, and Ami hatene katak prosesu pás hanesan de'it, Estadus Unidus apoiu no fasilita, no sei partisipa diretamente iha diskusaun pás ne'e. Maibé, desizaun ba pás tenke deside husi povu Afeganistaun. Of the role of international actors and forces. Entretantu, Prezidente Afeganistaun optimista katak, maski konflitu ne'ebé akontese iha Afeganistaun dura ona ba tinan 40, maibé iha loron ida funu ne'e sei termina. اگه توقع ما ایست که در یک روز بحران 40 ساله را حل کنیم، Wainhira ita hanoin ba loron ida, bele hapara krize durante tinan 40. Maibé pasu ba kria pás no estabilidade ne'ebé populasaun Afeganistaun hein hela durante ne'e. مردم به صورت اساسی ایجاد کرده که ما حرکت کنیم. Iha inísiu tinan ne'e, Prezidente Ashraf Ghani oferese negosiasaun pás ho grupu Talibán sein iha kondisaun prévia, no presiza negosia ho di'ak tanba konflitu ne'e akontese durante tinan 40 ona. Prezensa Mike Pompeo iha Afeganistaun hanesan vizita ikus, hafoin durante ne'e hala'o vizita ba Koreia do Norte no Vietnam. Bomba suisida ida hamate ema 12 durante protestu anti-Talibán iha Pakistaun. Autoridade Seguransa Pakistaun hateten bomba suisida rahun no hamate ema na'in 12, inklui líder ida iha norte Pakistaun, wainhira populasaun sira halo protestu anti-grupu Talibán. जो corner meeting थी, तो उसमें ये इंसिडेंट हुआ है, जिसमें Atake ne'e mosu wainhira realiza reuniaun ki'ik ida. Informasaun ne'ebé ami simu, to'o agora ema na'in 12 mate, no na'in 43 kanek todan. 34 जख्मी हैं। मुश्किल लम्हा है। Nune'e mós durante reuniaun husi Partidu Nasionál Awami iha sidade Peshawar, Pakistaun, ema deskoñesidu halo atake no hakanek populasaun na'in 50. Sidade Peshawar fronteira ho Afeganistaun no sai abrigu ba grupu Talibán hodi halo atake hasoru forsa Pakistaun no populasaun sivíl. No durante dékada ida prezensa grupu Talibán iha Pakistaun rezulta ona vítima rihun resin mate. Konflitu iha fatin refere hahú menus hafoin militár Pakistaun halo atake hasoru grupu Talibán no militante husi grupu refere barak refujia ba nasaun viziñu Afeganistaun. Nune'e mós iha fulan kotuk, ONU lansa atake aéreu no hamate líder husi grupu Talibán, ne'ebé molok ne'e deskonfia nu'udar autór ne'ebé oho líder Partidu Nasionál Aswain, iha eleisaun jerál tinan 2013. Xefe Forsa Militár Afeganistaun informa katak sei koloka forsa 3701 hodi halo mobilizasaun atu nune'e bele garante eleisaun jerál ne'ebé sei realiza iha loron 25 fulan Jullu tinan ne'e. Méxiku estradita xefe prinsipál droga Joaquín Guzmán ba Estadus Unidus Amérika hodi kompleta investigasaun. Gabinete husi Prokuradór Jerál Méxiku informa katak Estadu Méxiku estradita líder seniór trafikante droga Damaso López ba Estadus Unidus Amérika. Molok ne'e xefe trafikante droga lidera husi Joaquín El Chapo Guzmán kaptura hosi seguransa Méxiku no estradita ba Estadus Unidus iha tinan kotuk. No Damaso López molok ne'e servisu hanesan ofisiál seguransa iha rejiaun Sinaloa, Méxiku, ikus mai asume hikas kargu hanesan xefe trafikante droga hodi troka Guzmán. No iha tinan 2017, parte seguransa kaer iha Sidade Méxiku. Prokuradór Jerál Méxiku, Alberto Elías Beltrán, hateten, Damaso López hanesan testemuña importante ida iha prosesu hasoru Guzmán molok ne'e, Estadu Méxiku estradita ba Estadus Unidus, tanba akuza komete kazu trafikante droga, alegasaun konspirasaun. Tuir planu julgamentu ba kondenadu Guzmán sei julga iha finál tinan ne'e, hafoin Estadus Unidus halo inkéritu no hetan informasaun kompletu husi Damaso López. Molok halo estradisaun ba Damaso López iha aeroportu Ciudad Juárez, aeroportu refere hetan seguransa husi Forsa Armadu Méxiku. Hafoin Estadu Méxiku detein kondenadu Damaso López iha kadeia, Estadu Méxiku deskonfia Damaso kompete ho Guzmán hodi lidera membru trafikante droga iha Méxiku. Autoridade Méxiku relata, molok ne'e mós kondenadu Damaso López fasilita kondenadu Guzmán ho rekluzu seluk halai sai husi kadeia iha tinan 2001. Prezidente Donald Trump sujere aliadu Organizasaun Tratadu Norte Atlántiku la'o tuir regra ONU kona-ba seguransa. Iha enkontru altu nivel entre membru husi Organizasaun Tratadu Norte Atlántiku, OTAN, Prezidente Estadus Unidus Donald Trump sujere ba aliadu OTAN atu la'o tuir regra ne'ebé estabelese husi ONU. Prezidente Trump ne'ebé partisipa iha enkontru altu nivel iha Bruxelas entre aliadu husi Organizasaun Tratadu Norte Atlántiku hateten, entre membru husi aliadu OTAN na'in 29, só membru na'in lima mak kumpre no la'o tuir nia kompromisu. Iha enkontru ne'e Trump solisita ba lideransa OTAN atu aumenta tan forsa seguransa, maske molok ne'e Trump rasik hirus membru balun husi OTAN, tanba la atinje 2% husi gastu ne'ebé iha, maske aliadu OTAN gastu ona 2% husi produtu brutu internu ba defeza Europa. Tuir komunikadu imprensa iha Casa Branca, Estadus Unidus hateten, aliadu OTAN na'in ualu sei asina akordu pás to'o tinan 2024. Ejitu retira husi planu akollimentu refujiadu ne'ebé estabelese husi Uniaun Europeia. Pozisaun Ejitu hodi hasees an husi planu Uniaun Europeia hato'o diretamente husi Ministru Estranjeiru Sameh Shoukry. Governante ne'e hateten Ejitu foti desizaun ne'e ho objetivu atu hapara migrante husi Áfrika ba kontinente Europa. يعني، هذا الأمر ربما تم التطرق إليه في الإطار. Kestaun migrasaun mensiona husi Uniaun Europeia. Ha'u bele hatete katak Ejitu la estabelese kualkér fatin akollimentu ba migrante ilegál. Pelu kontráriu, ita husik migrante sira hela no servisu iha Ejitu hodi hetan tratamentu ba edukasaun no saúde di'ak, hanesan mós ho populasaun Ejitu. Sira mós hetan apoiu internasionál. Ami sei servisu hamutuk ho organizasaun internasionál atu reintegra refujiadu hirak-ne'e ba sira-nia nasaun, ne'e mak ami-nia polítika. للاجئين، وهذا هو هي سياستنا. Ministru Estranjeiru reforsa katak, maske nune'e, Estadu Ejitu planeia atu estabelese sentru destakamentu migrante hamutuk ho komunidade lokál, atu nune'e bele evita separasaun ba migrante ho sosiedade. Polítika husi Estadu Ejitu hetan apoiu husi Alemaña, tanba iha polítika ne'ebé hanesan hodi luta kontra terrorizmu. Steht beim Kampf. Ha'u la levanta kestaun, Alemaña apoia Ejitu nia hanoin hodi luta hasoru terrorizmu. Iha ezemplu lubun ida kona-ba ida-ne'e. Ne'e kestaun importante mai ami no situasaun seguransa iha Europa. Dieser Kampf nicht dazu führt, dass er die Falschen trifft. Estadu Ejitu ho Uniaun Europeia, inklui organizasaun internasionál, tenta halo esforsu oioin hodi hapara migrante ilegál ne'ebé tenta imigra ba kontinente Europa liuhusi tasi Mediterráneu. Xina la satisfás ho deklarasaun polítika defeza Nova Zelándia. Ministru Estranjeiru Xina iha inísiu semana ne'e espresa insatisfasaun hasoru Nova Zelándia relasiona ho deklarasaun polítika defeza husi Nova Zelándia kona-ba kresimentu no influénsia Xina iha tasi Pasífiku ne'ebé bele prejudika estabilidade rejionál. 我们注意到新西兰有关文件的涉华内 Iha dokumentu ne'e, ami kria konteúdu relasiona ho Xina, hodi hatán ba Nova Zelándia. 我们已经就其中针对中方的无理指责 Iha deklarasaun ne'e mós ko'alia kona-ba tasi Xina parte súl ne'ebé sai disputa entre Pekin no nasaun sira iha Sudeste Aziátiku. 我想指出，中国特色社会主义是中国 Xina hanesan kriadór pás iha mundu no kontribui ba dezenvolvimentu globál. Dezenvolvimentu Xina la sai ameasa ba nasaun ida, maibé nasaun seluk aproveita oportunidade ne'e. 和国际秩序的维护者。中国的发展 Molok ne'e, Nova Zelándia sai responsabilidade aéreu ba kontrolu iha tasi Pasífiku no tuir planu sei halo kontrolu seguransa to'o tasi Pasífiku ne'ebé sai disputa entre Xina no nasaun sira iha Sudeste Aziátiku. Ministru Defeza Nova Zelándia Ron Mark iha inísiu semana ne'e hateten aseita atu sosa tan aviaun Boeing Poseidon ho objetivu atu kontrola no kombate reasaun Xina iha tasi Pasífiku. Israel tiru monu drone Síria durante sorumutu entre Prezidente Rúsia Vladimir Putin ho Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu. Primeiru-Ministru Israel hateten, Israel konsege tiru monu aviaun drone Síria ne'ebé tenta halo filmajen iha territóriu Israel. Помним, как вы прошли по Красной площади. Hanoin fali hanesan ita la'o iha Praça Vermelha ho retratu erói ida husi funu mundiál daruak. Ha'u kaer metin no hatudu forma pozitiva ho populasaun Rúsia. Российской общественности. Molok ne'e seguransa Israel tiru monu aviaun sira ne'ebé kontrola no ultrapasa fronteira, wainhira Prezidente Bashar al-Assad halo atake ho presaun hasoru rebelde sira. Portavós militár Israel hateten, forsa Jordaun tiru aviaun ida iha tasi Galileia, tanba deskonfia halo filmajen iha área fronteira foho Golan. אני חייב להגיד לך שלפני כמה שעות, כלי טיס Oras hirak liubá, aviaun drone ida liuhusi territóriu Síria no pasa mai territóriu Israel. No konsege tiru monu, ha'u hateten, Israel sei impede kualkér tentativa ne'ebé hakarak viola no tama mai fronteira Israel. לשטחה האווירי או הקרקעי של ישראל. Israel deklara situasaun alerta hafoin forsa Damasku halo atake hasoru forsa rebelde iha foho Golan ne'ebé okupa husi Síria iha tinan 1967, maski la hetan rekoñesimentu internasionál. Israel duvida ho desizaun Prezidente Bashar al-Assad ne'ebé permite aliadu Iraun no Hezbollah, Rúsia nu'udar aliadu prinsipál Prezidente Bashar al-Assad. Komunidade LGBT kuaze rihun resin iha Peru hala'o protestu hodi ezije sira-nia direitu igualdade. Manifestante LGBT hala'o protestu, dansa no kanta hale'u estrada ninin iha nasaun Peru, hodi husu sira-nia direitu nu'udar transgender, ho nia tema Edukasaun Konsentra ba Transgender. Asaun ne'e mosu hafoin mosu diskriminasaun iha universidade, hodi hasai no difama estudante ne'ebé ho estatutu LGBT. Manifestante konsidera polítika universidade hanesan asaun diskriminasaun, hodi hamenus dezigualdade transgender iha universidade. Hoy es nuestro día para visibilizarnos, para que no digan que Ohin loron ne'e loron ami-nian, atu ema hotu hatene ami. No ema sira la ko'alia ba ami katak ami minoridade, tanba ami hanesan prestasaun nasaun nian, ne'e duni ami presiza tebes ami-nia nasaun atu rekoñese ami. Tanba lei hateten tenke trata ami hanesan mós ho ema seluk. Proyecto de ley y que gobierne con igualdad y de oportunidad para todos los ciudadanos. Iha tinan 2016, relatóriu husi Estudu Nasionál kona-ba Klima Eskola iha Peru relata katak iha estudante LGBT na'in hitu ne'ebé sente la konfortavel iha sira-nia eskola, no durante ne'e sira enfrenta orientasaun seksuál husi kolega sira seluk. Populasaun Brazíl halo asaun protestu hodi husu ba tribunál atu liberta eis-prezidente Brazíl Lula da Silva husi justisa. Populasaun rihun resin iha sidade São Paulo no Rio de Janeiro, Brazíl, hala'o manifestasaun hodi ezije ba tribunál atu liberta eis-prezidente Brazíl, Luiz Inácio Lula da Silva, husi kadeia. Manifestante hakarak atu Lula da Silva kandidata an ba prezidente ne'ebé sei realiza iha fulan Outubru tinan ne'e. Nós pudemos ver o teatro que foi a justiça brasileira, que usou de mecanismos incorretos, ilegais, para tirar uma decisão favorável à libertação do Lula. Juís husi Tribunál Apelasaun Rogério Favreto hateten, arguida Lula da Silva ne'ebé tama kadeia iha direitu hanesan ho kandidatu sira seluk hodi bele halo kampaña eleitorál iha tinan ne'e. Não é possível tanta manobra ser feita para deixar Lula preso. Por que que Lula tem que ficar preso se ele tem direito a ser solto? Por que essa manobra do TRF4, a própria Polícia Federal fazendo uma operação tartaruga pela libertação do Lula, fazendo marola para dar tempo dessas ações administrativas que não têm base legal? É uma vergonha isso, uma vergonha do Brasil para o mundo. Tanba ne'e, Juís Prezidente husi Tribunál Apelasaun, Carlos Eduardo Thomsen Flores, aprova pedidu husi Ministériu Públiku atu mantein arguidu Lula iha kadeia. Lula hanesan líder polítiku ne'ebé hetan apoiante barak no kandidata an hikas ba eleisaun prezidensiál Brazíl iha tinan ne'e. Molok ne'e, eis-prezidente Brazíl Lula da Silva tama kadeia tanba komete korrupsaun iha ne'ebé nia simu subornu husi empreza enjeñaria hodi halo kontratu ba empreza estatál. Livre! Lula livre! Komunidade Ukránia selebra rituál antigu ne'ebé koñesidu ho naran Ivan Kupala. Komunidade fiar katak bee no ahi bele salva sira-nia moris. Rituál antigu ne'ebé mak hanaran Ivan Kupala ne'e sai ona tradisaun husi nasaun Ukránia iha tempu veraun. Atu selebra serimónia rituál refere, feto sira tenke tau ai-funan iha ulun no hatais vestidu mutin. Wainhira rituál ne'e komesa mak sira tenke haksoit ka hakat liu ahi ne'ebé lakan, ho hatudu mós sira-nia dansa iha serimónia refere. Komunidade sira kontente tebes hodi partisipa iha serimónia tradisaun ida-ne'e, tanba tuir sira katak tradisaun ne'e sai hanesan tradisaun antigu husi sira-nia beiala sira dezde tempu uluk. Ну, не знаю. Мне очень страшно было. Жена еле-еле решилась. Iha inísiu, ha'u-nia kaben lakohi atu hakat liu ahi ne'ebé mak lakan, tanba nia trauma ho ahi. No ha'u enkoraja nia hodi haksoit liu ahi ne'ebé mak lakan ne'e. Tanba ida-ne'e sai hanesan tradisaun ne'ebé mak ita nunka halo beibeik. А, ну, не знаю, нет. Serimónia rituál antigu ne'e la'ós hala'o de'it iha muzeu etnográfiku, maibé hala'o mós iha suku ka aldeia sira seluk. Komunidade sira ne'ebé mak selebra rituál ne'e fiar katak wainhira sira haksoit liu ahi, mak sira sei moos husi sala ou pekadu ne'ebé mak iha, no sira mós hetan ona salvasaun. Їхали сюди, бо в нас Іван син. Ami mai iha ne'e tanba ami-nia oan Ivan. Ivan mak naran tradisaun ida-ne'e nian. No loron ida-ne'e mós nia loron. Kleur tebes, ami bá servisu iha dook. No ami mós la partisipa iha serimónia ne'e tinan barak. Ohin loron oportunidade ba ami atu tuir serimónia rituál ida-ne'e. Просто хотілося відпочити з сім'єю. Liuhusi selebrasaun ba rituál ne'e, fó mós oportunidade ba sira ne'ebé mak seidauk iha parseiru atu selebra hamutuk serimónia rituál ne'e, kaer liman hodi haksoit liu ahi. Tradisaun refere la'ós de'it implementa iha Ukránia, maibé iha Rúsia, Belarúsia no Polándia. Populasaun ne'ebé mak selebra rituál refere, sira fiar katak rituál ne'e sai hanesan salvasaun ida ba sira-nia moris liuhusi ahi, bee no anin. Espesialista no analista ba importasaun iha Xina hateten, konsumidór fore-keli iha Xina sei sai vítima ba pedidu importasaun fore-keli husi Estadus Unidus Amérika. Espesialista no analista iha Pekin hateten, Xina tenke halo importasaun fore-keli husi Estadus Unidus ne'ebé sai hanesan produtu ne'ebé folin tebes iha Pekin, maske produtu ne'e rasik fó impaktu ba konsumidór iha Xina. 我们现在国家的油吧不够吃的。 Laiha petróleu Xina sufisiente mai ami. Normalmente ami importa ami-nia sasán, jeralmente mina amerikanu reprezenta pursentu 80. 别管是我们自己吃，就是自己消费。 Fore-keli sai hanesan produtu poderozu iha komérsiu Pekin, maske iha importasaun ne'ebé ki'ik ba Xina, la fó impaktu ba agrikultór xinés ne'ebé fó apoiu ba desizaun Prezidente Trump. Fore-keli hanesan esportasaun boot husi Estadus Unidus ba Xina, no iha tinan kotuk atinje to'o valór dolar amerikanu billaun 12. 我们现在国家的油吧不够吃的。Maibé komérsiu ne'e entre Xina ho Estadus Unidus Amérika hahú intensifika ha'u-nia hanoin privadu bazeia ba merkadu posivel mosu impaktu ki'ik. 餐饮行业啊，这个都在使用这一块大豆油。 Xina sai konsumidór fore-keli ne'ebé boot, no sosa fore-keli liuhusi pursentu 60 hodi fó han animál ne'ebé hakiak iha pekuária. Food accounts for more than 20% of the CPI basket. Ba índise presu konsumidór, alimentasaun Xina korresponde liu husi pursentu 20 husi presu índise. Folin fore-keli bele sa'e, saida mak hatudu iha inflasaun ne'e, entaun ne'e inflasaun dahuluk ita bele iha alternativa seluk. And so, of course, for consumers, they would not like higher. Importasaun husi Estadus Unidus ba Xina la'ós de'it fore-keli, maibé iha tan produtu seluk, hanesan tofu no susubeen. Maske pedidu konsumidór fore-keli nian aas tebes iha Xina, maibé polítika Xina hodi hasa'e taxa importasaun pursentu 25 ba produtu husi Estadus Unidus sai impaktu ida ba konsumidores fore-keli iha Xina. Manifestante iha Haiti halo protestu kontra governu relasiona ho folin kombustivel ne'ebé kontinua aumenta. Manifestante iha nasaun Haiti estraga loja no sunu kareta sira ne'ebé para iha estrada, hafoin hala'o protestu hasoru governu Haiti, tanba folin gazolina kontinua aumenta. Durante konflitu ne'ebé mosu implika atividade iha sidade refere, inklui operasaun aviaun paradu. Ha'u iha ne'e husi tuku 7, hamutuk ho ha'u-nia kaben no oan. Husu ba Prezidente Jovenel atu haree ema kiak sira-nia kareta ne'ebé ahi han hotu. Produtu iha merkadu folin sa'e hotu. Ita-boot fila husi Jamaika, ita-boot sei haree situasaun iha nasaun ne'e. Ita-boot tenke rona povu, no kansela aumenta folin gazolina. Governu aumenta folin gazolina, tanba Fundu Monetáriu Internasionál hamenus subsídiu kombustivel ne'ebé fó hanesan ajuda ba nasaun Haiti. Husi akontesimentu ne'e, Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Haiti husu ba sidadaun Amérika atu hasees an husi konflitu. Jounen jodi a, n ap di, Ayiti se pa yon savann li ye. Ohin loron, nasaun Haiti la'ós fatin selvajen. Ohin loron, folin gazolina ne'ebé aumenta, osan dolar Amérika mós aumenta. Labarik ne'ebé kiak la eskola. Tanba buat hotu folin aumenta, komesa husi foos, mina, no sasán sira seluk tan. Prezidente Jovenel servisu hamutuk ho imperialista, nia servisu de'it ba ema Amérika. La fó independénsia ba nasaun Haiti. Ha'u hakarak hatete de'it ba Prezidente Jovenel, nasaun Haiti la'ós de'it ba nia no nia família, maibé nasaun Haiti ba povu hotu. Di'ak liu nia sai husi nasaun ne'e, atu nune'e ami bele moris ho hakmatek. Ayiti se pa pou manman, la papa li ye. Ayiti se pou tout Ayisyen, se pou l kite peyi a. Hafoin operasaun aviaun paradu, Embaixada Estadus Unidus Amérika planeia hodi buka oráriu ba viajen sidadaun Amérika. Empreza telemóvel Samsung harii fábrika telemóvel Samsung iha Índia. Empreza Samsung husi Koreia do Sul formalmente loke nia fábrika iha Índia. Empreza Samsung hatete katak fábrika foun iha Índia konsidera hanesan fábrika telemóvel boot liu iha mundu. 삼성전자와 협력사 임직원 여러분. Ezekutivu no funsionáriu sira husi Samsung Eletrónika, inklui fornesedór, fábrika Noida, sai fatin ba fábrika telemóvel Samsung Eletrónika boot. No dezeju husi povu Koreia no Índia sei sai realidade. 인도와 한국 국민들이 거는 기대도 그만큼. Fábrika ne'e hetan inaugurasaun husi Primeiru-Ministru Índia Narendra Modi no Prezidente Koreia do Sul Moon Jae-in. Estabelesimentu fábrika husi empreza Samsung objetivu atu kompete ho empreza seluk hanesan empreza Xiaomi Xina ne'ebé sai telemóvel smartphone boot liu iha Índia. 인도는 35세 이하 인구가 Jerasaun indianu no idade menus husi 35 hatene no pursentu 65 husi populasaun. Índia mós sai fatin edukasaun no nia kapasidade atu akumula kultura foun no inovasaun boot husi nasaun hotu. Índia iha tradisaun espirituál no imajinasaun boot no sai baze estruturada ba teknolojia, informátika no Índia mós oferese servisu software ne'ebé kualidade. 항공우주 등 다양한 분야의 원천 Iha komunikadu imprensa, fábrika Noida iha arredór kapitál Nova Delhi relata katak sei fó apoiu ba empreza Samsung hodi aumenta kapasidade atuál ba telemóvel iha fatin refere hodi prodús unidade millaun 120. इस नई यूनिट के लिए सैमसंग की पूरी टीम को Ha'u fó parabéns ba ekipa Samsung ne'ebé kria fábrika ne'e. Maluk sira, eventu ohin loron fundamentál tebes ba Índia, sai sentru ba fábrika. Investimentu ho dolar amerikanu 726,11 la'ós de'it atu reforsa relasaun komersiál iha Índia, maibé hametin relasaun entre Índia ho Koreia do Sul. Samsung के भारत में व्यापारिक रिश्तों को मजबूत बनाएगा, बल्कि Índia atualmente sai merkadu daruak iha mundu komersiál telemovel, tanba ne'e liuhusi oportunidade ne'e empreza Samsung sei rekupera kresimentu atrazu ba lukru telemovel ne'ebé sai hanesan preokupasaun ba empreza ne'e, hodi sustenta planu komérsiu telemovel foun ho marka Galaxy Premium. Ministru Defeza Israel ameasa fó sansaun forte ba kualkér tentativa husi forsa Síria. Ministru Defeza Israel, Lieberman, ameasa fó sansaun forte ba kualkér tentativa husi forsa Síria ne'ebé ameasa invade área sul zona fronteirisa rebel Golan Heights ne'ebé okupa husi militár Organizasaun Nasoins Unidas. שהמדיניות שלנו La muda ami-nia polítika. Ami la permite Iraun apoiu Síria. Ami sei la aseita Síria sai sentru ba kombate hasoru Israel. La muda. La iha buat foun ida. Aleinde ne'e, atu kombate sul Síria, ami-nia parte sei respeita akordu tinan 1974. Kualkér violasaun sei hasoru brutalidade husi Estadu Israel. כל הפרה תענה בתגובה חריפה של מדינת ישראל. Antes ne'e, forsa Síria ne'ebé hetan apoiu husi forsa Rúsia lansa atake hasoru forsa israelita iha rejiaun sul Golan Síria. Estadu Israel duvida bainhira prezidente Síria Bashar al-Assad muda inimigu Síria no Hezbollah ba sul Síria. Israel akuza Iraun no Líbanu fó apoiu ba prezidente Síria hodi hamosu konflitu iha área ne'e. Asaun husi prezidente Síria Bashar al-Assad sai hanesan ajenda prinsipál ba enkontru entre Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu no prezidente Rúsia Vladimir Putin. Iha inísiu semana ne'e, Estadu Síria hateten Forsa Aérea Síria halo kombate hasoru baze aérea Forsa Israel iha provínsia Homs, Israel. Primeira-Ministra Reinu Unidu anunsia publikasaun investimentu iha nasaun Balkans Osidentál. Durante diskursu abertura reuniaun entre Reinu Unidu ho nasaun Balkans Osidentál ne'ebé realiza iha sidade Londres, Primeira-Ministra Reinu Unidu Theresa May hateten, iha tinan tolu tuirmai, Reinu Unidu sei halo investimentu duplu iha nasaun Balkans Osidentál. Given how closely all of our security Hanoin kona-ba proximidade ba ami-nia seguransa, estabilidade no prosperidade. Hein katak enkontru ne'e bele hametin ami-nia relasaun no reforsa seguransa. Hametin mós relasaun entre joven sira no estabilidade ekonomia. Ami hakarak estabilidade no pás, inklui demokrátiku iha Balkans Osidentál no atinje valór europeu ho sistema internasionál ne'ebé sai baze ba regra atu kontribui ba seguransa, estabilidade no prosperidade iha Europa. International system and one that contributes to European security, stability and prosperity. Atuál Primeira-Ministra ne'e mós iha esperansa katak husi enkontru ne'e sei lori rezultadu pozitivu ba Reinu Unidu ho nasaun Balkans Osidentál, no promete sei halo investimentu iha rejiaun ne'e. As a sign of the UK's enduring commitment to the Western Balkans, I am pleased to announce Hatudu sinál pozitivu bainhira polítiku na'in sira husi Reinu Unidu no Balkans Osidentál ho haksolok anunsia iha tinan tolu tuirmai. Husi ne'ebá sei halo investimentu duplu ba nasaun Balkans Osidentál ho dolar amerikanu millaun 53. Tanba ne'e, kada tinan sei investe ho valór dolar amerikanu millaun 180. From £14 million to £80 million per year. Reuniaun ne'e realiza iha momentu ne'ebé Chanceler Alemaña Angela Merkel simu proposta husi Theresa May kona-ba desizaun Reinu Unidu ne'ebé hakarak sai husi Uniaun Europeia. Arkitetura franseza relata sidade Fransa sei menus otél luxu hodi oferese ba turista ne'ebé atu hela iha nasaun ne'e. Arkitetura iha Fransa relata katak sidade Fransa sei menus otél ne'ebé luxu no di'ak liu atu oferese ba turista sira ne'ebé hela iha Fransa. Tanba ne'e nia sujere presiza reabilita otél Lutetia hodi bele atrai turista sira. Well, I would say that for the Lutetia, the main point is the location, because where the Di'ak, ha'u hakarak hateten, Hotel Lutetia sai fatin prinsipál no lokalizada, tanba ami mesak propriedade. Palásiu hotel nian lokaliza iha marjen eskerda no hotel boot sira lokaliza prinsipalmente iha marjen direita. Ha'u hanoin katak atu bele lokaliza iha fatin, ami konsidera katak fatin ne'e importante tebes. Place where we consider that it's a very Parisian place. Hotel Lutetia harii iha tinan 1910, no durante funu simu vizitante barak hanesan Ernest Hemingway no Pablo Picasso. Antes ne'e iha funu mundiál daruak, hotel sai mós sentru ba militár nazi, inklui fatin seguru ba refujiadu ne'ebé liberta husi funu mundiál daruak. Donc, ce que nous avons souhaité dans le cadre de ces rénovations, c'est Saida mak ita presiza halo ba restaurasaun hotel ne'e, hodi fasil atrai ema liuhusi imajinasaun arte, literatura, sinema, atu nune'e bele atrai ema mai iha Hotel Lutetia, no oferese ba sira fatin boot atu uza ho fasil, no utiliza fatin di'ak no konfortavel. Iha eletrisidade durante loron hitu, dezde dadeer to'o kalan. Qui soit disponible 7 jours sur 7 et du matin au soir. Hafoin halo reabilitasaun ho euro millaun 200, tuir oráriu sei loke ba públiku iha fulan ne'e. Hotel refere kompostu ho kuartu 184, no fatin interesante hamutuk 47, inklui pisina no kafetaria iha laran. Yes, in fact, the Paris market is not saturated with luxury. Merkadu Fransa la fornese tuir padraun. Ami iha palásiu emblemátiku iha Fransa, maibé kompara ho Londres, Moskovu, Tókio no Nova Iorke, ka ekonomia internasionál, ami hela iha kotuk iha termu oferta nian tan sei iha fatin. We are still a bit behind in terms of supply, so there is still some space. Iha sidade Fransa iha mós hotel ba elite sira no klasifika hanesan palásiu husi Konsellu Turístika Fransa. Molok ne'e iha tinan tolu kotuk, militante husi terrorista ne'ebé harii husi grupu islamiku halo atake terrorista iha Fransa, no ema 130 mate, no halo turista barak trauma vizita Fransa tun ba pursentu 15. Populasaun no turista iha España asiste diretamente Festivál Touro iha sidade Pamplona. Iha festivál ne'e rezulta ema na'in-sia kanek. Cruz Vermelha España hateten Festivál Tourada ho kilómetru 875 rezulta partisipante na'in-haat hetan kanek maan no na'in-lima lori ba ospitál tanba sama husi touru. Populasaun no turista barak partisipa diretamente iha Festivál Tourada ne'ebé realiza iha sidade Pamplona. Festivál ne'e realiza kada tinan. First time running with the bulls, it was awesome. It was Foin ba dahuluk ha'u halai ho touru sira. Inkrivel tebes, presiza enerjia ne'e halo ta'uk tebes. Ha'u kontente tebes tan ha'u bele partisipa iha festivál ne'e. Very scary, and I'm glad to be here. Partisipante balun kontente tanba bele hola parte direta iha festivál ne'e. Tengo miedo. I was a little scared at first. Iha inísiu ha'u ta'uk tebes, ita hatene ema barak asiste eventu ne'e. No dudu ami sai to'o ha'u hanesan ne'e. Ami sei fila fali mai aban. A crowd of people got smushed up real tight. We were right. Iha festivál ne'e, partisipante 2000 resin hatais hena mutin no uza lensu mean iha kakorok hodi provoka touru duni sira hale'u sentru sidade Pamplona, España. Really good experience last night. Ne'e esperiénsia tanba iha kalan hahú festivál ne'e. Ha'u apaixona tebes no ha'u deside sei fila fali mai. Anyone who wants to do it to come, it's very, very enjoyable. Maski nune'e, festivál ne'e la realiza ho di'ak tanba akontese udan iha sidade Pamplona, hodi hamenus durasaun eventu ne'e ba minutu balun de'it. Estadus Unidus realiza festivál múzika akuátiku ho objetivu atu proteje resife korál iha ambiente oseániku. Durante selebrasaun festivál anuál múzika akuátika ho naran Lower Keys, atu fó hanoin ba públiku tau atensaun ba korál ne'ebé lokaliza iha sidade Florida. Well, the fish seem to sway with the music. I've seen a big Di'ak, ikan sira hanesan haree iha múzika. Ha'u haree eskola amarelu no sira reúne hamutuk iha beiru nia okos no sira sai alto-falante ne'ebé boot iha subakuátiku, hein katak sira respeitu. For them, they don't normally hear music underwater. Hope they appreciate it. Komisaun organizadora hein katak ema hotu sei partisipa iha eventu ne'e, tanba ne'e únika no selebra de'it iha Estadus Unidus. Interspersed with the music, we have Nonook iha múzika nia laran, iha anúnsiu públiku, ho tipu etiketa ba mensajen konsientizasaun kona-ba korál sira. Entaun ema hotu impaktu ki'ik kompara ho korál sira. Coral reef awareness messages, so people have less of an impact on the coral reef. Iha eventu ne'ebé selebra iha Santuáriu Nasionál Mariñu Florida Keys, festeiru hatais roupa mariña hanesan estasaun rádiu lokál no hahú toka múzika submarina. Selebrasaun ne'e ho objetivu atu proteje resife korál no mergullu ekolójiku iha ambiente oseániku Keys. Múzika ne'ebé toka iha eventu ne'e bazeia ba tema husi eventu ne'ebé hanesan múzika Roar Amarelo, The Beatles no The Little Mermaid, inklui Gilligan's Island. Populasaun Austrália 500 partisipa festivál hasai foto Spencer Tunick. Populasaun australianu besik 500 hasai retratu amerikanu Spencer Tunick hodi luta hasoru klima malirin iha tempu invernu. There was a cloud cover that's perfect for me because I often fight against the sun. Iha kobertura hanesan kalohan ne'ebé perfeitu mai ha'u tan dala barak ha'u kombate hasoru loron. Ha'u sorte tebes atu hetan ida-ne'e. Ha'u servisu lais atu labele mantein nia iha malirin nia laran. No ha'u hanoin iha obra ne'ebé di'ak. And I think I got some beautiful artworks. Molok ne'e konkorrente besik 12.000 la uza roupa hodi hamriik iha klima malirin ne'ebé atinje to'o grau 7. I actually felt really quiet while doing it. It had a Loos duni, ha'u sente trankilu ho ida-ne'e, nia hanesan elementu ne'ebé di'ak, maski espésie ida, maibé ha'u lakohi hateten espirituál, maibé ha'u sente adoravel tebes, no iha ligasaun ho ema husi diferente forma. Different, I think. It was very respectful as well. Maski nune'e, tuir informasaun husi média lokál Austrália relata, proprietáriu supermerkadu balun iha Prahran rejeita atu selebra eventu ne'e iha nia parke estasionamentu transporte, tanba atividade ne'e impede movimentu kompradór iha supermerkadu. Adeptu motór Harley Davidson rihun resin selebra aniversáriu motór Harley Davidson ba 115 iha sidade Praga, Repúblika Cheka. Adeptu motór Harley atus resin ho entuziazmu komemora aniversáriu motór Harley Davidson ba dala 115 iha sidade Praga, Repúblika Cheka. Sidade Praga Cheka hanesan sentru ba komemorasaun aniversáriu motór Harley Davidson, ne'ebé kompostu husi motór Harley Davidson 90, ne'ebé sai uma-na'in ba atividade ne'e. Můj dědek je se mnou. Ha'u veteranu. Ha'u moris iha tinan 1942. Dezde tinan 1957, ha'u hahú sosa ha'u-nia motór. No hahú iha tinan 1958, to'o tinan 1960, ha'u rekonstrui bisikleta ezérsitu ba motór sivíl. Ita bele haree ha'u sees husi ne'e, husi maneira similár hanesan ho ha'u. Diferensa entre ami mak la halo nia sai di'ak, maibé nia bele. Se už nemůžu vylepšit, když to on ještě jo. Komisaun organizadora hateten, motosiklista besik 4.000 halo viajen terrestre liuhusi nasaun 70, konsentra hamutuk iha sidade Praga Cheka, hodi komemora aniversáriu ne'e. We are from China to Russia. Ami husi Xina ba Rúsia, no husi Rúsia ba Finlándia, Dinamarca, Noruega, Alemaña, no to'o mai iha ne'e. And to here. Iha selebrasaun ne'e, motorista besik 40.000 hili tuir sorteiu, no hatais ho kouru no tau kapasete ho marka oioin, no halai hale'u sidade. Iha eventu ne'e atrai adeptu balun husi Polónia, no marka mós prezensa husi motorista husi Estadus Unidus no Xina. I think, you know, this brand is so strong for so Ha'u hanoin marka Harley sai ema hotu nia favoritu. Ami la iha buat ruma atu komemora ezisténsia motór Harley ba tinan 115. Ami-nia belun sira iha Europa no ami hadomi ne'e kona-ba liberdade no espíritu. It's very strong, very powerful, and it's about freedom and spirit. Europa sai hanesan fatin importante ba komemorasaun aniversáriu motór Harley, tanba motór ne'e tama ba kategoria klase mundiál. Iha tinan 2017, indústria motór Harley Davidson fa'an motór heli hamutuk 40.000 ba nia kliente sira iha Europa no reseita Uniaun Europeia sa'e ba pursentu 16 hafoin Estadus Unidus. Enkuantu iha fulan kotuk hetan presaun husi Prezidente Donald Trump hodi muda produsaun ba kliente sira husi estranjeiru ho objetivu atu evita tarifa retaliasaun hafoin Estadus Unidus kona tarifáriu ba importasaun alumíniu no besi asu husi Uniaun Europeia. Federasaun Futeból Internasionál konsidera Kopa Mundiál tinan 2018 ne'ebé realiza iha Rúsia hanesan susesu ida ba futeból. Lia hirak ne'e hato'o husi Sekretáriu Jerál FIFA, Fatma Samoura, bainhira hasoru malu ho membru deputadu Parlamentu Rúsia iha Moskou. Nia konsidera Kopa Mundiál iha Rúsia sei sai ezemplu ida ba Qatar, ne'ebé sei sai uma-na'in ba eventu Kopa Mundiál iha tinan 2022. Whoever has visited this country over the past 4 weeks. Sé mak vizita nasaun ne'e durante semana haat, nia sei fila ba uma hodi tuur hanoin katak Rúsia sai hanesan uma-na'in ida ne'ebé kapás tebes hodi realiza Kopa Mundiál. No ha'u hanoin Qatar mós sei hanesan ne'e. Very high. Nune'e mós portavós Parlamentu Rúsia haktuir katak Rúsia iha fatin turizmu barak ne'ebé atrai vizitantes hodi mai vizita nasaun ne'e. Высказывают самые добрые слова о гостеприимстве. Vizitante hotu espresa liafuan ne'ebé kapás tebes kona-ba sidadaun nia hahalok no beleza sidade ida-ne'e nian. Bainhira sira vizita fatin ne'e muda sira-nia hanoin katak Rúsia forma husi média estranjeira. Формировали зарубежные СМИ. Iha Kopa Mundiál tinan ne'e hala'o iha sidade 11, sidade ne'ebé pertense ba Estadu Rúsia, hodi realiza jogu Kopa Mundiál durante fulan ida iha estádiu 12, inklui Moskovo, São Petersburgo no Sochi. Pilotu ne'ebé la partisipa iha eventu Fórmula One prefere partisipa iha eventu British Pedal Car Grand Prix. Enkuantu pilotu husi eventu Fórmula One partisipa iha eventu Grande Prémiu Inglaterra iha sidade Silverstone, pilotu seluk ne'ebé la partisipa iha eventu Fórmula One prefere partisipa iha eventu ho naran British Pedal Car Grand Prix ho transporte ki'ik no diferente tebes iha sidade Inglesa. There's people that come from, you know, close by. Ita hatene ema ne'ebé mai iha fatin ne'e, no ema barak mak mai husi estranjeiru. Ha'u iha ne'e atu partisipa no diverte uitoan, maske ita hotu hakarak hatene no halo renovasaun ba kareta. You know, we're here to take part and have a bit of fun, but at the same time. Iha eventu ho durasaun oras 2 ne'ebé realiza iha sidade istórika Romford, Inglaterra, hetan partisipasaun husi ekipa na'in 33. Oh, there's one very tight corner that's tricky, our car's a little bit. Manas tebes, iha kantu ne'ebé komplikadu tebes. Ami-nia kareta besik aat iha kantu ne'e, maibé ami la'ós ida ne'ebé lais liu, maibé ami sente diverte tebes. Iha eventu ne'e asiste husi adeptu besik 2.000, hodi fó apoiu ba sira-nia ekipa favorita. Transporte ne'ebé partisipa iha eventu ne'e hetan modifikasaun no kria rasik husi sira-nia ekipa, no balun mai husi transporte ki'ik agríkola nian. 5 minutes before the race, so we've got only one gear to select from, which is Difisil tebes, ami lakon molok hahú halai taru. Ami iha de'it mudansa ida entre kaixa hitu husi kámbiu, ita hatene saida mak ami hala'o daudaun servisu ne'ebé difisil tebes. Ekipa ne'ebé manán iha eventu ne'e mai husi ekipa Polo Racing 2. Eventu British Pedal Car Grand Prix realiza tinan rua dala ida no fó oportunidade no tempu ba pilotu joven atu kria no treinu sira-nia an molok partisipa iha eventu refere. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.